Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 9 tarík Epril 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar military council hókumote Arkanot Mog bagir hátor mazé kontrol óiye de zaga Miambiyar mazé lagatar bumbari gorát asé. Aijja bínna yó ar gota háilla yó. Aijja bínna 12 bazde hétunor mazé diyán jet plane loiyaré zaga zaga bumbari ókkol goijjé Miambiyar mazé. Héçe bútore ekkán fighter jet ar ekkán AY-12 ar lagatar hámla gorónor zoriya ehón foijjonto elakar report Mog bagir midiyar mazé leikké de mutabek takriban 20 zon foijjonto manúic hálak óiye ar beca beci zohóm óiye, aró mozbut goríyaré honókkan detail loi no fare hén hoi hóbor ókkolot lekédde asé. Héndilla ódede gota háilla 8 taríkor mazé yó bínna 8 bazde tunor mazé lagatar sairgán foijjonto jet plane ar AY-12 iín loiyaré hámla ókkol goijjé. Héçe yó 30 zonor uore Mog ókkol hálak óiye, aró beca beci zohóm óiye hén hoiyó hóbor ókkolot lekédde asé. Ar ehón foijjonto MDN or report mutabek Miambiya toti, Mrawu toti zaga zaga bodda bodda awaz ókkol ódde asé. Ar elakar report mutabek ehón foijjonto Mog bagiye kontrol goijjé de zaga hín beggúnor mazé Mog bagir torfóttu alert gorí diyé de manúic ókkolore húciyar táibolla. Ar ehón foijjonto Mog bagir torfóttu zimma asé de híte elan gorí diyé de maincóre alert táibolla. Ar hótornak endilla bumbari ókkol aró mumikká goríbou. Ar Mog bagiye yó ítarar difa illa bout kessú goríbou hén hoi pablik decóitta ókkolore uskadde asé. Ar sirif héçe no, ehón Mongdur mazé yó endilla ódede Y-12 jet plane ókkol aiyaré sai saiyaré zargói. Ar Mongdut asé de Rohingya ókkol beca beci dhorot hóufot asé de, yiáno MDN ot leikké de ettú zana giyé. Yar bade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé dheili mamala ókkol nuwa nuwa ódde héçe bútore ekkán mamala ehón MDN or report mutabek sóiyi tahkik goijjé de héçe. Yiánor mazé social media ar somajor mazé eddilla hákikot tuaiyaré lof faiyé de ar eddilla. Yiánor uore MDN or mazé leikké de mutabek Camp 16 D4 or mazé ekkán mamala óiye, mamala híyanor mazé foila cúrur mazé uçí aiccé de muhajirin kemot uggúa Rohingya boinore CICr maincé ziyadoti goijjé en hoi ekkán ilzam. Yiánore tahkik goríbolla buliyaré MDN e beca beci kucíc ókkol goijjé, kiyólla yián ekkán insani hókkor hélaf worzi beci bodda jurum hén hoiyaré tahkik gorí baade muhajirin kemor mazé asé de CICr timor uore kúfiya taakid gorédde mamala híyan sóiyi adde golot tuwai faibolla buliyaré. Héndilla thaimor mazé lot faiyé de mamala híyan cúru óiye de kemor mazé NGO, INGO asé, ya CICr hókum asé. Héçe bútore gór ekkán ziyán Husnara maiyafua íbar gór híyan uçí zaibolla buli order óiye, hén thaimot matamati diyé CIC giyé, aró dhoilla bodhoilla manúic ókkol dola óiye. Hén thaimot maiyafua íbaye video banar, video banaibar cómot de CIC ekzone mobail íba loi félaiye, loi baade sulasuli goríbar cómot de maiyafua íbaye átor mazé duk faiyé, Husnara hoódde maiyafua íba. Yar baade bout dhilla yíanot mamala ókkol óiye de asé, iín beggúnore loiyaré ehón hédin mamala eddúr foijjonto foóñiccíl de, CIC ye yíanoré insáf gorí diyé, zeduggún manúic yíot accíl beggúne kobul goijjé insáf zendilla héndilla, mogor maiyafua íbaye inkar goijjé. Yíanolla buli lasottú ai MDN team e taakid goijjé de mutabek ziín ilzam ókkol CICr uore óiti ar manúic ókkol ham goróiya híyot accíl de híinoré lagaiyé, iín beggún bebuniyad ilzam de híanoré arekbar MDN News or mazé clear gorí diyé de mutabek, ek lomborot honókkan sóbut nai de tahkik goríyaré maiyafua híbare CIC ye ziyadoti goijjé buli hoi ilzam diyé de híanor. Dui lomborot NGO Aman hoóde híbaye takriban 4 lak foijjonto thiañ loiyo hoóde. Yián honó bebuniyad ilzam, yiánor honókkan sobut náfa. Arókkan ziyán ilzam lagaiyé, Arkanor mazé Mog bagir loi taallukat asé, ar Mog bagir loi aré ham goré hén hoi, yiánor honókkan náfa. Ar zetorilla ilzam ókkol lagaiyé, iín beggún bebuniyad. Ehón muhajirin Rohingya kemor mazé endilla ekkán hálot óigiyoi goi de. Hók batelor, sóiyi golotor honó fehcán nái, golotor uore sóiyir ilzam lagai de, ar sóiyir uore golot ilzam lagai de. Yián somajor mazé endilla ekkán mahól óigiyoi goi de, hár zagar mazé Rohingya koum zeçé asé héçe. Yián ekkán Rohingya koumolla bóliyaré bodda borbadir sobob. Yián zonom loiyé de somajor mazé bicí deri noór, hoyek bosóror bútore ehón endilla hálot óigiyoi goi de, hók hoóde híyan azi giyói goi híyan somajot, femilit, ya koumor bútore fottí zagar mazé goillé gái yiánor ekkán bodda adot boni giyói goi Rohingya koumor somajor mazé. Erbade arekkán zoruri hóbor, ehón international midiyat ar hás gorí social midiyar mazé ekkán hóbor goto hailla óti fóoru óti lagatar uçát asé. Hóbor yián Rohingya koumor bútore asé de, hodún Rohingya bóinain activist mochhur maiyafuain ziín bidecor mazé activity gorédde asé, bari bodda bodda zaga ókkolot óti ar Rohingya koumolla behétorottú behétor ham gorí zar. Héndilla thaimor mazé ehón Indonesia Jakartar mazé ekkán hókumotor ofis kuthor mazé Bormar zalemor sordar Raza Min Aung Hlaing olla bóliyaré nuwa gorí ekkán kes kúille. Yián endilla gorí corca soledde, hás gorí Mog Bormar midiyat óti ar international midiyar mazé óti soler. Kiyólla Rohingyaye honókkan gorédde óile yián zorur international midiyar mazé ar duniya bóror mochhur midiyar mazé aizagói. Kiyólla Rohingya koumor insáf onlainor mazé, Rohingyaye onlainot insáf fade foila nizor hóborgán bodda midiyar mazé uiththé yiánot mutmain ói zagói. Yárbaade Rohingya koumor zulum boro boro organizatione nam dóijje, onlainor mazé leikké, article leikké, ya mochhur websaitor mazé news aiccé, hédduror mazé kafi. Yián loi mutmain ói zagói Rohingyar lidar ók, activist ók, ar Rohingyar boro boro mochhur buzoiya talim yafta elomdar ók. Yiánolla bóli duniyaiye ódde de héddur de de. Endilla thaimor mazé ziín Rohingya maiyafuain ókkole mamela ekkán goijjé, yián edda hottú bicí behétor goijjé, yáttu aró behétor ham yar ageyó goijjé de asé. Ziín International Court of Justice, ICJ tóti duniyar zedún kurt adalot ar insáfor zaga asé beggúnor mazé zaiyaré goijjé goi de asé. Mogor forók hoddúr foijjé beggúnor muúntu. Ar ehón Bormat ar duniya bóror mazé endilla ekkán dour soler, hás gorí zalemor sordar military general Min Aung Hlaing raza boinné de yiánor mazé. Héçe gelde 5 bosór lóti óiye de 2021 lóti aré Bormar military council hókumote ana kuk goríyaré zedún mone hoó edún zulum decóitta pablikore, fottí zatore, fottí koumore goijjé, ar fottí koume yó military hókumotor sáñte goijjé de asé. Inkilabi dour 5 bosór guzori giyé goi. Yíanor fisóttu ki óiye no, iín beggúnor muúntu hoibár honó zorurot no. Yárbaade ehón Bormar mazé arekbar ódde military general zalemor sordar raza boni giyé goi. Eén thaimor mazé hás gorí ICN óiti, ICN ot asé de dec ókkole mamela híanoré loiyaré kobul gorí Bormat nuwa hókumotor uore accept gorér. Rohingya ódde no hái faldóiya ókkol ódde no háiyaré faldar honó uán no dekí, e zalem militaryre Rohingyaye honó ottót kobul gorí no faribó, ar militaryr hotá honó ottót biccác ó gorí no faribó. Yián alok hotá. Mogor endilla thaimor mazé, endilla Arkanor mazé, fuañittar thaimor mazé, cíyalottú thonthanailé, acanokot uggúa uzor de, hétukkunor mazé duniyai agagura uzor ói zagói. Hon uñça farar mazé mochóur ói zagói, cíyal goillé de híyan, étunot aijja faijja kuñittún niyoliyaré cíyaloré cáñça. Aiyó héndilla Rohingya koumor bútore hodune buzíyaré gorér ar hodune nobuzí gorér ar hodunore estemal gorér. Iín ziín ehón mamela ókkol soledde asé, iínor fisóttu boro ejen asé, hás gorí Rohingya koumottú yiánor uore bicí fikir gorón sáde, iínore hone estemal gorédde ar iínor fisóttu honnúa asé de. Min Aung Hlaing galla kes gorá, Tun Myat Naing galla mamela gorá, iín fottí fúintito bicí gom lage. Mogor híinor fisóttu ki ódde yián honikóttu honókkan sobut asé né? Gelde 12-13 bosóror bútore 2012 lóti Arkanot genocide, nosol kúci goijjé de híyar baade lóti aré honó uggúa mujrimore e Rohingya koume zarra borabor insafot sáñzar mazé nizai faijjé né onora añára? Onorára baade dec duniyaiye yó onoráráre edún sáñt der, yár baade yó ói faijjé né, mogor no fari de no fari, beggúlunor fisóttu e Mog Bormá ducmon híanoré loiyaré aró héndilla ek cóttan goijjé de asé, ekkánottu arekkán aiyé de, hétolla héndilla thaimor mazé iín ki hoódde Ruáingga koumor bútore iín hás gorí báfon sade Bangladecór muhajirin Ruáingga kemot asé de Ruáingga koumor siyasi ar somaji nomaindigi gorédde murobbi ókkol, báiyain ókkol iínottu. Kiyólla iínor hórkotor zoriya Arkanor zoiya tuáñra ar Arkanolla rasta hondilla goillé kúlibo de, keén goillé kúlibo de, iín beggúlun buzí buzí tuáñrattu gorón sa, zendilla ehón foijjonto gorór. Ei duniyar mazé uggúa koumolla jahaliyotottú aró bicí bodda hótara cis óiye de golotoré ekín gorá ar golotoré sóhi laga. Uggúa koumor borbadir sóbobor bútottu yían ekkán sóbob de golot ekín aiyón dilor mazé, ziyánoré tuáñr-tuáñrttu sóhi dóilla lage. Yían ehón Ruáingga koumor bútore koumi kalcar boni giyé goi, hétolla borbadir sóbob yían ói giyé goi. Yárbaade bidecór hóbor. Duniyar bodda larái Iran, Israel, Amerikar dormiyanor mazé gelde 24 góntar bútore ekbar ceasefire óiye, larái bon goríbolla bóliyaré Amerikar torfóttu, Iranor torfóttu dostokot loiyaré duniyar muúntu elan óiye. Ar edda hottú elanor mazé mukammal toruware keliyar goijjá accíl de Iranor corotor bútore, ziín Middle East or mazé hás goríyaré Libnanot, oinno oinno zaga ókkolor mazé asé de larái iíno bon óibolla, ar iínor mazé dohól andazi Amerika Israele no goríbar corot loiyaré, mogor híanoré hélaforzi goijjé. Aijjar bodda hóbor Libnanor mazé Israele bari hámla goijjé, ze hámlar mazé 150 foijjonto manúic ókkol cóhid ói giyé goi, tokriban bicí bicí zohóm óiye de asé. Héndilla bari hámla goijjé, yíanottú zibá ceasefire óiye, ceasefire or uore ehón dec duniyaiye bicí dóilla tonkit ókkol gorédde asé, yíanor uore Iranor torfóttu yó hóbordar goijjé de. Irane yó bari jowabi karwai goríbo, hámla goríbo, ar ehón foijjonto nizam mari no tákibo, ainda zodi héndilla gorédde óile, héndilla ódode dec duniyar international report or mazé yó zibá Lubnanor mazé Israele hámla goijjé, Israele híanoré mamala ceasefire or bútore hían nái hén hoi, zeéñtte ceasefire óiye héeñtte lotiyaré e zalemor niyot hóraf accíl de, héeñtte lotiyaré duniyar muúntu yíanoré keliyar goijjíl de asé, fúañti fúañti ódode hámla gorí diyé. Yárbaade ceasefire or baade Middle East or mazé hodún behétor dec ókkol loiyaré, hás goríyaré Iran loiyaré communication boitté, acanokor mazé totaallukator uore óiti ar keéngorí behétorittú behétori hálot foida óibo, iínor uore hotábattára ókkol solédde yíano international report. Aró Amerikar raza Donald Trump e Iranolla bóliyaré ódode hótornak alfaz ókkol estemal gorér, aró endilla yó fáisala lodde ehón Iranoré sáñt diyé de dec híinoré yó daháibo ar híinoré economic bondó gorí dibo. Aró dómki dedde Iranor sáñte ziyán muáhada óiye, yían zodi no manedde óile yar agottú aró bari taakotor sáñte hámla goríbo Iranoré hén hoiyó Donald Trump e hoódde iín hóbor ókkolot lekédde asé. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.